যেভাবে রিগিং হয়, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ওনার উপনির্বাচনে কি ঘটেছে, এটা এই রাজ্যের মানুষ কাগজ rok butar verification khaimia SI ar jodi nang khang kengke borok to saiman dong borok Tiprano yakar ma thangnai hini kintu alam soko tekren tv se online thongle no ang tini dong ni bagai haino hai main important je ta rasnoitik ni bisingo jeta chikon kokborok huijak tongmani te khatijak tongmani te sajak yangi tongmani kokrok nong no sana hanai haino hai phapirka onro channel abohai video mang anduk na amon bagai channel no subscribe didi tini ni main point mudda point kha abono naidi kebo neta Tiprasa ni emotional or kebo neta Tiprasa na একদম বিয়ালো খেলাই সুগৈ আপনি রাজনৈতিক ঠাংনান নাইবেনি অবহাই যেটা চিকন স্ট্রিক সিক্রেট পয়েন্ট অবহাই রক তাবু কে মহঙ্গা কিসা जुदाku tamoni hinba naidi kunia kuno otrani Tipra Dopha no hamsarina ni bagi eba Tipra na helang ni bagi illegal immigrant ni bagi kaisa isuk tuka abono ongake sob samay no national party to sini borok no kaham kena hamza gesang saimano kuno isu no tukangke na national party na BJP na Congress na CPM tintan bisingo je kuno phano sini Tiprasa ni bagi je kaham kisa kaham di phagyanke aboherong no tamnane boya kasui eba arkisa kai thangnani chesta kabang ma khlai tongjak abo abohai nukjauka SIR jokhon Tiprao lagu khainani hinai jeta Tipra motani part dolo eba bubagrani dolok than Delhi thangmalai ko tau aino head national party ni bisingtwi Kebeng munghaijauka abohaike Congress party ni mianon rok press conference khaimari nukna borokno Kebeng ma nukjauka lab saburing nai loss saburing nai lab to naini di jotono motamoti wine chubina kengke abohai nukjago jotino obtar je jara কাগজ rok butar verification khaimia SIR jodi nang khang kengke borok to saiman dong borok Tiprano yakar ma thangnai hini kintu jeta je Kebeng ma digi aing digi vote bank ngui thang karon bahike a je butarok rokno support khainai obviously congress support khainai borok tamni hinba abono Kebengo borok abono support khaya aboni bagi ekdike vote bank politics nangme kintu mudangkabo illegal immigrant nongni bagi jetu oboto Tiprasa ni bolosia nini kubuni esi OBC abrong bolosia karon jeta India ni busabo India na tongnai jeta illegal migrant no thanai oboni non tuyoi kaisa Kebeng munukjaka national congress party ni tuyoi onrok press conference to nugui mangkana onrok ane osendela to kisarika abuni video abuni bagi main reason karena ang video di main rok thangi nai di srangsati channel abono kaita main reason abohai sikon jiri sanga jeng wan chugunai leya abun bagi jeng jeta kaham party bobo hamya party bobo chini Tiprasa ni bai kok sanai bobo kok sai bobo abohai jeng divide khlai jodi sikon jinis sama chungai ke jeng srai saiman national party chini bagi kaisa kaham naiya te borok chini borok no banjito chini borok no unnoti to abohai jinis kuno phan naya jeta wan chuknaimini jeta chini borok bo national party kain to borok ni kokborok no chini borok ni bagi borok kun phan wan chuknaya asukno anba tinin bagi video video no